Заходи. Махкой хӀара буре дӀайолаелла, перезапуск яр 20:00, цунна ара кхаьчнера винс. Хьа чу яьлла тхойши. Дукха вахо кхузахь вон. Элдет карта ву. А? Элдет карта ву. Керт ву. Ну, зачем так машину поставил? Ну, что за доктор типа стоит на ровно, да? Это тысяча меня. А мичахь дукха? Суна хьан гуш ма вац. ЯгӀитта оха чуьра ба ас, дӀаяло, ягӀитта. ЯгӀитта ас дӀалур йо, ягӀитта оха чуьра. Аьр йолу оха чуьра. Лур я, лур я, ягӀитта. Ючу я онлайн. А, йо, йо. А, гара. А, окъвам. Бам ца йолина. Доги давали. ДӀайолина. Лет ю моч мусо хьажа. А, со ца го пока, да ца йолина пока. Я шуй, я окълач, я да. Нохча ма двести доги давали. Агеца, да. Лет хетар, йона хьал еш. Ахча ца ло цара, ца лой дукха ваха. Ахча ца ло, ка, вообще, да, пайда боцурш ю, да, узалам ю. Вассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Уду куда, келла ма дуй. Ошам, цац бершам хила кхани ва, всё-таки. Хила да. Самыда, масада, осланы. Айцы. Кара, кара, хьадисна. Ага. Язда, хьадис. Чохь хила веза ван, планшет чохь. Лаха? Хош. Хош, босс. Хьуна ву еза? Здорово. Чё за язык такой? А, Кавказ, Чечения. походу, Дагестан. Дружище, покажи. А чё, я думал, что, может, у меня какой-то глюк в игре. Не-не-не, да нормально. Хотя, может, ошибаюсь. Покажи. Куда я шел? Куда я шел? Амаду, Не-не-не. Вот. А, ну вот, вот. Это, ну да. Очки жада, барк будет он это. Вист хиларе, дукха. Я знаю всегда. А. Гордо. Узнал, нет? А, первый раз вижу. Да нет, дружище твой, вот. Не узнал? А, он? Чего? Не знаю. Не узнал, говорю? Не понял. Я говорю, не узнал? Не узнал? А, тебя? Ну. Виктор Оз. Да с тобой с ПУ убежали голышом, что, не помнишь? С полицейского участка. Ты меня путаешь, наверное. Дня три назад. Ну, покажи паспорт, на М у тебя ник. На вертушке мы с тобой летали, помнишь? А, да нет. Не, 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 да, да, да. Он, значит, в вашей банде, просто тоже ГРЗ. А, Вахид, Мага, что-то Мага. А, Магмус, Магмус. Да, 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 да. Он сказал, его ограбили, и там... А, он рассказал, это мы с ним тогда беспределом пытали там. Чё, поймали вас, да? Да, ну, там такое. Чё-то не пошла жара. А чем занимались-то, а? Да, я, самое, с Виталием, мы с ним затарились, чем надо. Ну и поехали. Я решил показать. А вчера играли вы вместе? Нет, это не вчера вроде было, это позавчера вроде было. А. Ну, бывает, бывает. А он чё, зайдёт он, не знаешь? Не знаете? Не знаю, вроде бы в это время или чуть позже он обычно заходит. Ну, 2 часа назад тоже он был тут. Вчера даже до 2 часов играл, по-моему. Ну, это привет ему передавайте от Виртуа, знает меня. Обязательно. Хорошо. Спасибо, парни. Ладно, до встречи. Да, удачи. Давайте. Если что, на связи, короче. Договорились. Да. Ахьмад, хьо вала, тӀенгал. 26 карийна хила хӀокхунна тюрьма чу хьайбела Ӏаш. Ай, вай, дика ларош хила. Дера хила. Аслан, я заминаю, пока готовится, да? Аслан. ТӀенгал. И мила вара, Аслан? Масхадов Аслан, ву просто. Ага. Хьажал, планшет чу вара. Планшет яц, чохь телефон бен. А, через планшет телефон чу вара. Ответить, или можешь слушать, да, цена? Ва алейкум ассалам, живая сталь, цхьаъ яздина цхьамма. Мича кхучу? Здорово. А, ва алейкум салам. Со пока гуш вац, хьалатина яцарс. Можешь по-русски? Нет, да, по-русски. А, тихо. Башка трещит. Дика ду тхо, алхьамдулиллахӀ, хьо муха ву, лара вай? Масхадов связи ваьллера со, пока что-то не отвечает. Хьо хьаьнга луьйш ву? Хьо чат чохь цхьаъ яздина вайга? Ас яздина чат чохь Асланиг. А, со-м Ӏуьллу ютубе лайв чат тӀе чохь яздеш хӀума вац. А, хӀокху чохь яздина ас. ХӀокху чохь, хӀокху чохь, чу хана гинера. Ох ты, брат, ты чё, чё у тебя с ногой? О, биттина маца. О. О, хӀун дина, да, лар тӀехь лаьлла, хӀума хир да, дӀавадина развод. Авария, да? Да, да. Быстро поправляйся. Удачи. ДӀаяккха герз, а вот, хьажа юкъа буйлат бал. Да. Ама дӀахеца кнопка. Лаьцна яц. Якъо, эр хӀу дагӀа ячо? Факел кхийдош вац. Факел кхийдош. Астагфирулла, давай, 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 ерзила камера. Пацан, шу вац. Давай, давай. Белый вообще. Йола, колонки, ой. А, мусорный бак. Латтан бараш. Чё ты ему показываешь? Оружие убери, товарищи. Алла, разрыв ведущий. ЦӀий кхехкаш ду ма сан дукха. Давай, о, гранаточку сразу дӀалестар, пулемётчик ечу. Ахан бух та мини вали ваша хала. О, игра жа, окта ши террорист хир да. Кхала ма ю. Сиска люк. А, уьш хьокхам бац, а буй? А, хьокхам бац. Сиска лю, хьастагӀа баьккхина хьонка а бу-кх. Персиковое яблоко йолуш меттиг яц цигахь, хьонка бу-кх керла. И хьонка баьккхина. А, хьонка манч ца изна, ва ца изна. Танго, алло. Ой. Хьо ву бохуш цхьана стагана тӀаьхьа оьцуш хьан веа-кх со оружейный магазине. Да, да, стаг ван, вот, а чу ма виртира, ва, ва. Хьо ву бохуш, цунна тӀаьхьа хьан вохуш ву со. Сан церта вуьйла, та, та, ва, та, о, шо, чу ихи, ва. Церта, да, стаг ван. А хӀун бара? Хьан верзал? Хьан дийцал? Со церковь чу молиться дан ван метр. Ахь кхин эр дуй? Хьан гуш ву? Хьо соьга луьйш вуй? Ва, хьо бен кхин цхьа а вуй кхузахь? Ахь кхин алал? Буй то, бахьана доккхуш вара со. Вертолёт, коьрта хаа гӀерташ меца. На, хьо дӀадала, буй то, бахьана даккха гӀерташ вара со. Арма 3 ловш душ, ду, Арма 3. Ду. Genesis Altis Life, ду, кхара. Хьо хьакхийта кхара, цхьаьна ловзур ду вай. Как раз банда ю, в общем, создать. В смысле, название пока кхоьллина, цхьаъ бен вац тхо, шен зани, кхоъ бен вац тхо. Грозный Алён, хьо нагахь сан Genesis чу вала, хьакхийта вала шо. Хьо яра, Магмус бохуш цхьаъ ву тхуна, хьан веана, вай нохчи ву иза, бусулба ваша. Иза дика ларош ву, туьрма чу ваха а ларийна, аравала а ларийна, дона. Легально, нелегально дика тӀаьхьа болх беш ву кӀант. Молодец, продвигаться деш ву, хьадуьйла. Царна легально, нелегально болх беш ву. Хьажал машен. Именно са Мерседес, я вообще гаража. Да, Ас хӀунца доьгӀна вица? А? Са хӀунца доьгӀна? Ас ахча ло аьлча, ласт бой, баг бой туху суна. А, дика доьгӀуш хир дац. ХӀунца сан ца хаьа суна, доьгӀна. Мет хи, хӀума иза а, дӀа ма лай. Хьаста, ахча деза аьлла, эладита базар йо вахча, йоккхий разборкаш йо цигахь, буй тӀаьрий тӀера уже герзан тӀе даьллера, тӀаьхьарий тюрьма чу дӀавуьгуш вара полицейскис. Так что, суна цӀа ца хаьа, сан. ХӀинца хьалха сан бухарш дӀакхаьллича, тушёнка дӀакхаьллича, полностью хьала ма ца юьзура. Хьала юьзура иза. А, хи дарий хьала душ так сразу? Хи дар. А. А, суна гӀо дагадайна, югӀал вайши ловш эфире ма ваьлла, цӀена по-любому эцарх вовшах ца кхийти ма цунна вайши нахча. Пиргос яц, цигахь чу а ваьлла, цигахь ю и грузоперевозка. Цигахь же и грузоперевозка принять йина, эца уллехьа мелла 300 тысяч доккхуш, дӀавахана нислур дацара те цунна и хьажа гӀертарс. Следующий раз иштта цхьаъ дина, ахча ца даккха, бала бора, 7 миллион догӀу, 2500 яц, цхьаммо и 2500 вовшах тухуьйтуш вара. О, да, цкъа дорта, цхьаьнгара дуьйгӀур дара ас. Специально некъа тӀе волу вац со дон цхьана коча ван, тӀе хӀунда тоьхна аьлла. Вед, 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 вед. Опа! Аьлла, дӀа ца вуьжу лаьтта. Хьо деш ву? Луьйчуш вара. Мекте. Мекте кхара, охи кхуза нохча ма дуьйжу, закир давашка те. А вохшу? Ахча даккха дог эда кхуьур ву вайша. Что я грузер? Здорово. Слушай, дружище, деньги есть, бабки есть? А Можгин кхера вали? Мат хочет, второй. Можгин кхера вали? Самый деле, Абдулла, кега ван, сажим. Ва йолаг, ва яккхалахь. Здорово. Как нога? Нормально. А, слушай, дружище, есть бабки, есть у тебя бабки? Есть. Можешь одолжить? Сколько можешь? Сколько не жалко? А, ну, понятно. Чё? До свидания. Всё, до свидания. Я с тобой разговариваю. Паспорт покажи. Чего? Паспорт покажи. А зачем тебе паспорт? Так я деньги с собой перекидываю. Лишь луна и звёзды тлеют. А мила вай эшар дагенаг. Если есть, да, 500 тысяч, может, потом верну. Нам просто тут дом. Верну ма баха, хай так, хьо хӀун дуьйцу чу цигахь? Безвозвратно аьлла. Это я. Скажи, Вася. Мне скинь всё, я ему передам потом. Я говорю, пусть он мне паспорт покажет, чтобы я знал, кто он такой. Ахмед. Да? Покажи ему паспорт, короче. Показал? Нет. Сейчас у меня проблемы с этим колесом. Сейчас. Да ёлки-палки. Что, нас не доверяешь, что ли? Эх, надеялся другого встретить и обидеть его. Спасибо, дружище, спасибо. ХӀун ду? ХӀун хилла, хилла хӀун ду? Хьуна ма елира? Ца елира. А, цунна цхьа 500 тысяч, кӀезга ахча лоцуш тера ду цуьнга. 500 делира хьуна? А. Ва кхин а дезара хьуна. Ой, собар де, собар де, собар де. Хьавола тӀе суна тӀаьхьа, хьавола. А, вариант яц. Хьавола цӀа окхуза. Опа! Хьахила. Буй тойтала, хьавела окхуза. Ахча даккхале. А. Ара, вообще не даккхале, да, вас. Дукха, собар де, со цхьана ма ца кхийтира. Со паспорт хӀунда гайтира, со поручителем ца хӀоттина. Короче, вай шина ца теша бара, короче, тӀаьхьа ша вийр кху верша. Ша ахча жу нагӀост, гуш ма хуьлу суна. А. Хьавола. Мел ду хьан всего чохь? 40 ду. 2 миллиони 329 тысяч ду мо. 1 700 000 бен, да, ма халонаш кхеш дора, да? Диъ вовшах кхетта кхойшин, по-любому. Кхойшин, да, да, нихло хьамца а видео ца йоккхуш дона. Кест яккха дага утхой ший дона, цара перевод деш. Хьан кнопка дагӀийца, Ахьмад? Лаьцна яц. Двойная вон гӀассалда. А, ипмани. Дела. Валлай, цӀа дехьа, валлай, хьуьлла, чингар дехьа, хьуьлла, ле. Дела. А, син футболка. Живая сталь. Але, лай ма дукхари, а хӀун бахай дукхай? Дукха. Хьуьлла син футболка, чингар ахча дехьа, валлай, хьуьлла. Ма тугӀайта сон, прямой эфир вар сон, баг буй ма тугӀайта. Здорово. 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 А, живая сталь. А, иппанам третья часть, я дагахь вара са, просто я чеченский бризлай бохуш, иза канале вац, нохчи ву ма вац вон, цо са шайла видео ши иппан первая, вторая часть. Хьалар видео ши хеда яш, и шайина бохуш. И палки го волвелла сон, цхьа канал юксик чеченский бризлай бохуш. Хаза къонахчу нохчи маттахь шен дӀаяздечи, кхин суна ответить ца до цо, игнорировать веш Ӏаш ву. Сан видеош хеда а еш, чеченский брезлой представляет видео бохуш, хьала уьш а яздош, хьала титрунаш хедош, балбина цо. Цул тӀаьхьа дог даьлла, кхин цхьа а озвучка йийр яц аса, хьадайнера со. И масийтта ма яздинера третийниг маца хир ю бохуш, чеченский брезлой цега яккхийташ аьллера аса. ТӀе яздина Ӏаш. Просто единственное, шина видеон сайн логотип елла вицвелира, и ши логотип йоцург, и шиъ применить йина цо, типа, представляете, боху. Я даже подписаться вина со, эцвин видео ю аьлла. Цхьа иштта нахе ахь мел. Амма да, мара еш ма ца де, хьакхойкхуш ву хӀу деш. А, прямой эфир къамел деш вара со, хьо мел дика кӀант ву бохуш, хьо вуьйцуш, хьо хьеставеш. Хьаба. Да, баре. Это живая сталь, цуьнан къамел деш вара со. Хьо, еллина хьо ма? Да, там оскорбить, ты что вообще? Граждане. Да? Такой вопрос. Чего? Тачку можно взять за 1,5 миллиона. Слушай, есть бабки? Бабки дай нам, срочно нужны бабки. Погодите, вопрос такой. Ответите, дам. Повтори вопрос, что-то я не понимаю тебя. Какую тачку можно за 1,5 миллиона взять? А, по тачку? Ахмед, помнишь, какую там? Рено, наверное, Рено или, не знаю, BMW там. Даже не знаю. А ты знаешь, где они покупаются? Тачки? Ну, короче, BMW можно, вот крутым BMW там. Где можно нормальные тачки? В каком магазине брать? Что-то вот тут я на местном был автомагазине. Это дерьмо продается. Я только СРТ-8 брать. А, ну смотри, там, по-моему, в зависимости от випа тоже тачки бывают, если я не ошибаюсь. А, то есть, типа, если вип и лучше тачки есть, да? Да, да, да. А, ясно. Теперь у нас тоже есть вопрос. Есть деньги? Что? Бабки есть, если есть, дай бабки. Сколько надо? А? Сколько надо? А сколько не жалко? Ну, могу дать там 1050 000. А, 1050 000. А 500 000 нету, да? О, 500 000 нету, не, не. Не, не по 500. Мне только 500 000. Шаурма по 150 рублей, шаурма. Шаурму не ем. Шаурма ю йохкаш 150 рублей. Цхьа а вац, массо шаурма еш. Шаурма по 150 рублей средний. А ладно, гӀо дер ду шуна. Хьо вад ма вада, аз ахча ду йохуш шайна, хьо дийр да? Шаурма йохкуш вара со, я продавал шаурму там в будке. Ещё есть небольшой вопрос. Всё. Что? Мне бы лицензию купить, а я не знаю, как её взять. Как, лицензию? На что? На тачку. Там написано водительская. Ну вот, так там что-то у меня не пишется нифига. Как? А, посмотри, подожди, открой свой планшет, смотри, у тебя есть там лицензия или нет? Открой планшет, и там как рядом с правой стороны с ключом иконка есть. Посмотри, открой. Есть, есть. А, значит, всё у тебя есть. Всё есть, оказывается. Вот поэтому не показывает. Спасибо, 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 да. Значит, у тебя есть лицензия. Са ахча луш ма бац, валийла лера, хӀума атта. Луш гана тӀема лера. Ну чё? А, да, къайла та багер ма аца. Гипс тӀанаг вацар, и варкъа. За шишариком. Ребята, я шишигу беру. Реально тачка. Шаурма. Дукха. Покупайте шаурма. А по сколько? По сколько? А, 500 000 штука. Сейчас, подожди. Сколько тебе надо? Две штуки надо, да? Средние две штуки шаурму. А, щас, щас, говорю. А острая есть? Что есть? Острая. Острая есть? Острая. Именно что именно острая? Анаша или? Шаурма. Анаша или героин? Чем заниматься-то будете, парни? Да, прикалываемся просто. Ну, полетели, понял, слетаем. А, понятно. Всё, шаурма закончилась, братан, всё, нету. А где мои бабки тогда? Бабки верни. А, нет, всё, уже поздно, иди отсюда. А ну верни бабки. Бабки верни. Ахьмад, хӀинца аравала веза, короче, да, надо, давай, давай, давай. А, дика ду тӀаккха. Дагар ду. А, давай, хьажа веза тӀаккха. Дагар ду тӀаккха, хьажа. Чохь отец цӀа веана цуьнан, цхьацца оьшуш хьал долун дела, цундела чуьра аравала нисделла ду ваха. Здрасте, гражданин. Здрасте. Добрый день. Можно ваши документики? Хорошо. Сейчас. Вот тут проверка. Следуем дальше. Спасибо. До свидания. До свидания. Шен честь дӀа ма деллехь, тӀаккха боху паспорт хьажа. ХӀокхунах лур ваьлла уьч хилларе, ас паспорт, хӀокхунна честь лур дари, ас ва цхьа тентиг шу, цхьа цо милица боху. Со цхьанах уьдуш, милица Ӏедалх со уьдуш, цхьа розыскехь хилча, со вон тӀе а вон хӀинца честь лур дуй ас, йоккха торчок ю. Так, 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 так. Мацал хьагал. Ткъа чу дур ю вай хлопиш. КӀант, вана дукхах, и ахча кера ма деана, вада ма веди хӀара, отец цӀа веана аьлла. ЦӀена дац, срочно телефон тоха еза. Срочно телефон тоха еза йиттахь. Привет. Здорово. А не знаешь, где тут автосалон? Автосалон? Да. Знаю. За мной. Иду. Обычно просто ориентируйся, рядом с больницей, с госпиталем он находится. Идёшь? Где именно? Вот, сейчас. Иди, иди за мной. Слышишь, нахуй? Иду. Слышишь, нахуй? Слышь? Слышь, нахуй? Слышь? Алло, а ты слышишь меня, нахуй? Слышишь, нахуй? А чё обзываешься? Я не обзываюсь, я просто спрашиваю, слышишь меня, нахуй? Да, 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 слышу. А, ну ладно, да. Давай. Странный мужик обзывается ещё. Да да. Вот тут ориентируйся, тут госпиталь, и вот прямо видишь, там домик и там табло. Вот это есть автомагазин. Ага, простой, да? Да-да-да, простой. А вот Ага, просто я... виповский пока Спасибо тебе большое, потому что я, понимаешь, новенький тут. На других островах совсем по-другому. А, да? А, на этом сервере, да, ты новенький? Да. Вот, давайте я свой паспорт покажу. Сейчас. Ну, на других островах совсем по-другому был. Ну, не знаю. Просто... Там автосалон, там, где большое здание возле рынка. Вот там. Просто я именно эта карта Altis RPG на пиратке играл, а так на этом лицензионном, только на этом сервере играю. А, я понял. Ну хорошо, удачи тебе. Ладно, удачи. Так, сервис чу хьа, иштта, кхечу сервис чу хьа лоьзначух тера дуьйган. ГӀаскхи цхьа тамашийна ма буй, жаргон къамел, къамел деш хьуна цхьа оьзда боцуш вист хуьлу уьш. А царна как бы это приемлемо санна хета. Вай нохчиш, вай Ӏаддаш цец догӀуш дац цара дуьйцуш долу къамел. Цундела тамашийна хета цара аьлча, царна иштта внимание обращаться вовшийн къамел деш иштта. Иштта хила дезаш долуш санна Ӏа уьш. Цецваьлла са гина иза, почему обзываешься, аьлча, да нет, я просто не обзываюсь. Просто говорю, слышишь ты меня или нет. Погоди, погоди, с вот этим типом со мной? Чувак с тобой побазарить хочет, этот чувак. Человечек. Ну, вот этот вот парень хочет побазарить с вот этим вот парнем, как я понял. А, къамел деш. 3500 лачкъийна боху царна. Мила ву сан ковш хьачӀагӀай? Я извиняюсь, я просто тут базарил с этим человечком, он хочет свою братву позвать. Ой, нет, чувак, я пока что это самое занят. Ладушки, ладушки. Чу машенца яхьа специально хӀоттийна шуна ма хой. Варе харцахь лелабур белира уьш машена прямо чу тоьттуш йийцина шуна. Стресс, стресс, стресс. Я, де бахьа тумжуш хадо, цӀено хьаэцна дара. Дика дара шуна. Так, одноэтажный цӀено голоса надо будет точно. Что, двухэтажный 7 миллион. Къамел Ӏа ца дайта иза. Так, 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 примерно хӀокху янехь вардарите. Ара двухэтажный. Двухэтажный. ЦӀено лаха деза, цӀено лаха деза. Кадвелла, дӀатаӀа меттиг бац, садаӀа меттиг бац, дош дац, цӀено лаха деза, срочно. Не продаётся. Ой, дигахь леш диг моле, хьан ца духку декъа. Духкуш дац, ара леш дац. Ара? Ара духкуш дац. Так, так, так. Ара. Хьуна кху доьху. Хьуна хӀума ца йоьху. Так, хӀокху хӀун бахти? Да, висинара духкуш дац. Ха, я хуя, я. Вай! О, дера хир кара дац, ша дерг хьаэцна. Ша долу цӀено хьаэцна муха хир ду? Примерно ориентироваться деш от этого базарел генахь ду дац. Так, GPS хьалатина. А может, хин йистехь эцча? Хин йистехь дерг ву хир ма дац. Опа, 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 опа. А, зависнуть телефон, кхуза кхаьчча. Двухэтажный ду кхуза. Конкретно мах йогӀур боху кхунах хьайдаддала. 7 миллион. Хин йистехь обычно дика хир ду иза. Чёрный титан будет. Мила гӀо мел. А, цхьа призрак ши мо ас. Да, вис, ну, хӀара церковь доцу меттиг бац. Давай, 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 поиск одноэтажный дом. Мичахь ду? А, йоккхий развалина шу, да? Эла мост ду. Так, смотрим дальше. Хаза волнаш ла доьхуш. Ага, цхьана вертолёт ду. 340 гуш ду-кх шуна махпай. Атта Элдик базаре вай. Кавала город цигахь. Джин мел расстояние ю гойтуш, специально точка хӀоттийна цига гайтуш де ориентация. Примерно мел метр. Гучу ма ваьлла, мел метр цига тӀе ван веза. Так, хӀара будка ю де юхуш. ХӀара дом хотя бы. ХӀара лишний хьалуш ю ма. Опа, опа, банкомат. Картан тӀехь гойтуш ю те, чӀогӀа интересно просто. Цхьацца уьш гойтуш, ца гойтуш. Дера яц, вахпа, шуна ма гара хьовсийша. Оха тӀехь гойтуш йоццушехь лаьтташ ю банкомат цигахь. Обычно цхьа беццара цӀена дуй, и ду банкомат официальный. Банкомат болх беш ма ю вроде бы дера ю. Так, гуллахь, банкомат йолуш. ХӀара хӀу ю те? ХӀара хӀу ю? Я, цӀена дара хьан йистеш. Дала адамес ду, дукха вац со, и табар вац чу. Коккхуза цӀено хьажа веза. Хаза ков керта йолуш, ковнаш долуш, хӀома яцара хӀума. Да, висина. ДӀаэцна бохура. Яккхий развалинаш ю. Многоэтажка ду. ХӀара, хӀара ю. ХӀара. Акхунах дукха доьгӀуш ду. Так. 9 миллион, ничего себе. Делахь догӀу дика Ӏийра эццахь. Цхьаммо ца оьцуш. 9 миллион тов. Так, так, так. Оккхуза опа, одноэтажный дом. ХӀара хӀу дуьйхуш ду те? Жимам ду хӀара делахь. ЧӀогӀа интересно ду-кх суна. Вай, да, висина. ХӀара дӀаэцна ду. ХӀара хӀу дуьйхуш ду? ДӀаэцна ду, ёлки-палки. ХӀара хӀу меттиг ю? А, хӀара герз духкуш йолу меттиг яц. Эла шуна хьан ма гарра. Эцу кертахь герз ду оьцуш. Герз оьцуш меттиг уллехь. Да. Пока нету там. Обычно дукхах болчара и зелёная зона, и кружок, эццахь оьцу цӀена, хӀунда аьлча зелёная зона, типа, забанить веш, серьёзно хӀума ду цигахь дерг, цигахь цӀена взломать дан а ца ваьхьа. 4 миллион, опа, опа. 4 миллион ду хӀокхунах. И дукха ваха араваьлла вац. 4 миллион. Дела, хӀара гӀо ма дац. ХӀара хӀу доьхуш ду? ХӀара дӀаэцна ду. ХӀара духкуш ду 4 миллион. Хьалитал обстановка. Нормально. Хаза чу малх хета. Хьажийтал оккхуза. Так, уьйтӀе хьажийтал. Во! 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 Керта ю. Хьажал, ковша ду. Законно меттиг ю хӀара. Законно. Так, хьовсал, махкахой. ХӀо меттиг чохь со вуьжур ву. ХӀо метта коридор чохь дукха ваха дӀавуьжуьйтур ву вай. Хаа дезар дукха ваха. Так, цӀено долуш ду, ориентация лоцур ю вай хӀинца, мичахь ду примерно. Так, и дер ду. Координаташ дӀаяздор ю вай. 0,36, 134. Так, увеличить дина вай карта. Так. 0,36, 134, 7 метров. Долгота, широта цхьа йолчух тера ду вай. Так, кхуза. Ва Ӏалайкум ассалам, Хьасан Борз. КъинтӀера вала, бехк ма билахь. Дукха игран дукха чу ваьлла со, чат ган а ца ги суна, телефон чохь чат тӀе хьоьжуш ма варий со. Бехк ма билла, сразу жоп ца дарна, кхетар кхир ву Хьасан. Живая сталь аьлларг, чохь ловш боху, живая сталь, игра чохь ловш. Подписать дина мел бу, амма цхьа канал лелош верг дукха ваху, важа Бовтаве. Иштта хӀокху чохь мел дукха болун дера подписать бина иштта хӀокху чу видео. Кху чохь иштта онлайн трансляция йо и даг, живая сталь. Хьасан Борз 95, хьан вола, банде вола, ловза игра. Как раз дом лоьхуш Ӏаш ду шуна вай. Дукха ваха арахь дӀавуьжуьйтур ву вай, цхьаъ хьан вола, цӀено чу схьа а вуьтур ву шуна ас. Мел отставать доху со несколько секунд видеос. Чё-то. Так, кхин координаташ дӀаяздина вай. Вомет яц. Если шими 2,5 миллион дуьйгӀа аьлларг мила вара тӀера дӀаеш? 2500 даккхийтина. Ага, 340, 340, 356 метр. Гена яц кавал. Эладита баьзарин, гена доцуш дика ду. Так, дӀаволавелчара кхузахь дальше чекхвер ву. ЦӀенош мах, охо. Охо, охо. Кхузахь отдельно вороташ долуш цӀено ма ду. Хаза ков-керт долуш дела, хӀара муха хила де бахьа. Эй, да, висе кара дӀаэцна. Вай шун махкой. ДӀачӀагӀдо. Я. Значит, цӀено цхьамма уже дола даьккхина ду. Дола даьккхина, хӀинца чу са вало цӀено. ХӀара яц. Так, так, так. ХӀара гӀо меттиг яцара, хаза шен ков-керт йолуш. Эриг йистехь цӀенош ду хӀорш. Так. Хьаьжа карши дар мотт суна. Да. ХӀара яц. Так, хӀара отдельно яц. 4 миллиона. Количество контейнеров для хранения 2. По-любому, самый простой ду хӀара. 4 миллиона лахара дац кхузахь, хьадийцарахь тӀаккха. Или это от местности зависит? По-моему, от местности зависит в основном. Иначе городана мел мел хуьлу дезо долуш тӀе ду цӀена. Кархадош. Гена. Тарлак ходу. Ого. Аркият, ломаят. Ок буна хуьлуьйху. О, надо шват, аеш ду кхуза, мандарин, жонг, что он, хуш. Ар, ок керта вег, дик шен. Аман, салам алейкум, тенга. Ва алейкум ассалам, дукха, онлайн ван ваш. Ва суна гама ца герам шуна. Дукха, со и цхьана метте тӀе ведон, со волчу хьан вона ген ва, ген дац, цхьа чӀогӀа цӀено карийна суна. Эзерян дукха. А, Амат, начало. Ва алейкум салам, Хасан, барз, маршалла. Новое чеченское видео. Да, айфон гӀо яц. Генезис бош. Ты ох, шонса. Ага. Хьавола дукха. Хьавола. Айфон чӀогӀа ю къамел дац. Да мича дара мац бяхшан дена хьаду. Вот, дукха со лечу метте хьан тӀе волан, 4 миллион ду йоху. Хьо коридор чохь дӀавижитур ву ас, со спальня чохь вижир ву, иштта метта карийна со. А, мекшан, цхьа бен яц комнат? Цхьа комнат ю, но йоккха ма ю иза. Хьо, ну, беда, дӀавижа метта карийна. Со ара мегар ду, просто герцам ватар мешка. А, всё, да. iPhone S7 ю ма вац ван, керлалаге S6 яр вер иза. Карта гуш вуй. А, хӀета хо. Опа, опа, и хӀун ду? Цхьана чу ечу. Хьоьга лакхара вертолёт дуй, чу ечу. О, вай, хьоьга цхьа иккхи. Ва, тхан ден взрывной ден ду ма вац, ша вега лелхаш хьера ваьлла. Тера ду. Хьо мича вечу? Со кху отметкина хьавеанера, цхьа кхузахь ва ма. Хьо с карты тӀе хьош вац ма вац. Карты тӀе хьо тӀе дӀа а хӀоттина хьавеанера со, тӀе хьо дӀавахана кхузара. Ас хӀитта ведон, со тӀе хьош хила ма елира. Короче, хьо штраф. Латта, цигала, цигала, латта, цигала, латта. Хьош хилахь со меттахъолу цига. Айва, кхузара вадар мо. Шиъ дӀакхелхи, Антон, уже гуш лехча айва. О, вай, хьагар леш ву шуна, дӀахиллаш. Хи ца маллахь, гӀо ду шуна суна. И гуш вац. Иштта предупредить вора цара, хьагар леш ву хьан персонаж, самавала, йо, олий, самаваккха. Иштта предупредить вора цара. Да, хьо действительно арахь наб вала. Всё. Всё. Хьайн коридорах вели хьо хӀинца. Ах, кхин цкъа оцу бой тохахь, хӀун эр ду хьан персонажа? У меня болит рука. Хьо действительно коридор чохь набе вал. Хьо кхана дукха вай, хьо цӀенок хьажа. Хьажалахь, цига чугӀай обстановка хьажа, керта а хьажалахь, хаза ковнаш долуш. О, меттиг яц. И сачуя ю, хӀара ю хьайниг, хӀокху хьажал. Чу вал коридор чу. Оккхуза некъ дӀаяьккхина, бен кибичка хьалуьттур ю иза юкъо. Вот, перегородка я мегар ду. Хьуна хӀокху чохь перегородка йир ю вайшимма. Цхьацца кор дац юкъо. ТӀаккха готта хир ю суна, чохь паргӀат хир яц. ХӀунда аьлча, метте пен тӀе телевизор, смарт ТВ хӀоттийна. ХӀо метте хӀокхузахь диван хӀоттийна, лаьтта полса а тесна. ХӀокху занавескаш а аьллина, иштта ваха дагахь ву со хӀокху чохь. Ва алейкум салам. Ва алейкум ассалам. Замицар, маршалла. А куда вы, Хамза, юташ маца? Уля дуй вообще-то. Хьажал, три мел точка били хьажал, кхуза хьай кавала, элдит базар точка били, гурдон. Так, сабадаьлча, щас. Да, 7 миллионов долларов мах базар положение. Юха хи ма дац хьуна вала, хьуна кара йири ваша меттиг. Важа дехьа хи долу меттига яма яр вайшиъ хьаьжжаг. Хи иза йолуш уллехь. Цхьа жимма уллехьа дар балиг ду. Вай хи-м кхин гена ма дац, эцу 300 метр дӀаволлур вац хьо гӀаш? Воллур ву, хьан эцна хьаца? ХӀу, керта хьале хьажа вайшиъ цӀа обстановка. Хьажа лоххус. Меттиг керт машен ялу йиш ю. А керта важин цӀена царна ю? Бакъдерг дийцича. Ха, ши керт ю хьуна. Итт ца белча. Йо. Ши цӀено ду хӀара, цхьамма уже эцна ду мотт суна. И ца боху хьуна, со вайшин уллера цӀено дац? Да, харца эцна шарара. Да, висин, ворхӀ миллион ду. Балкон тӀе вала, хатӀара Ӏаш, герза хӀума тохуш, тӀе гӀола волчун герза тохуш. Месячный оплата хуьлу те, снять далуш дуй те? Ца, ца. Дуй ду. ХӀокху тӀехьа буна а ю котамаш. Ӏалашъе. Дукха? ХӀокху уллера цӀено цхьамма эцна ду уже. ХӀара. ТӀаккха по-любому цуьнан керт йолуш нисло и, муха нисло. Меттигара перегородка дӀаяла гӀерта, йо, керт дӀахӀотто машен хир яра вайшимма. Меттигара перегородка боккхуш дехьа ялур машен, дера ялур. ХӀара мо лем йоцуш нисделла. Ялур ю кху юкъара машен. А, яц дера. Жима ю хӀара. По-любому, 4 миллион лахара ахча кхузахь дац, городан уллехь. Загород цхьана хир ма ю иза, по-любому. А город уллехь ма деза вайшимма цӀено. А хьан эцна, севре дукъойнаш со я вайшимма хьан? И цхьа хӀума хетта шу дара те вайшимма? И машен, хӀуй машен бо ас, и цӀено эцча, цӀено кертахь машен дӀахӀоттий, шахмин ца дойти. ХӀа? Ахьа вай? Ахьа вай? ХӀун дала деза кхунах? 4 миллион дала деза. Аса боху, дукха. Машен сохранить ца дойти, гараж чу йили еш йолуш, гараж йоцуш. Суна ца хетара, всё равно гараж чу хьаэца еза моц. Барса наколкаш ма йо. ХӀун ю? Дерриг. Мича тӀехь? А ши барса йо наколкаш хьалта. Лазой? Болючий? А, дукха. Мотт Ӏовшийти, мотт цунах. Мотт-м ца Ӏовший ахь? Лазой. Мотт Ӏовший, мотт цунах, дукха. Мотт ма сеци ахь. А, хьуна кхета ву гӀерташ вара со. А, астагфирулла. ЧӀенга кӀел кхийтира мотт цунах, мотт Ӏовшийти дара. А, давай, цкъа оьцу ваша, цкъа оьцу, дӀадер да ваша. Так. Дика ойла йиний ахь? Цайна. ХӀара, хӀара, действительно, доккха ахча ду вайша. Алуш дерг. Оля, футбольный площадка, ё. А, кстати, герз оьцу метте хьан йолу? Вот цига герз хьан чу вахна уже айру кхошта. ХӀокхузарниг хӀун доьху со хьажийта? Опа. Дукха хӀара 4 миллион доьхуш ду. ХӀара муха ду те? ХӀара хӀокхуьнца юй те? ХӀара эцна йолу. ХӀара муха хета? ХӀара варш санна дукха. И керт йолу. Новкъа некъаца догӀар ботигарч. Иза ду. ХӀо меттахь керт доккха дац, нисси вайшин. ХӀокхуна хьан изан перегородка, ёлки-палки. ХӀокхузахь заправка, ё, сразу. Вежарий, под видео ссылка ю шуна. Группа ю шуна, канал ду шуна, Болтовая, подписаться дийта. РС. ХӀара эцна. А, ца хаьа суна. ХӀара керта, хӀокху керта хӀун ду те? Цхьамма дом взломать дан гӀерташ, бумажка тӀе герз ца догӀу. А, 4 миллион доьхуш дерг, 7 миллион доьхуш дерг ду, ма цхьа ду. ГӀайр да, двухэтажный да. Ок, керта дика вар да, машен да, вот. Тангал. Ну, позитивно, да я. Хотя, я. Лакха, лакха дерг, ша лечу дом, цунах хӀун доьху? Дукха? А. Лакхара цӀено дац, цунах хӀун доьху? Ац. ХӀара зелёный зона ял генан дерг эца ма ца лаьа суна, аьлча, неприкосновенность санна хӀума ю иза. ХӀара эре я. Ваш стрим мила лойра, братан? Ваш стрим мацхаре бо. А, футбольный стрим ю ма суна дукха. Футбольный? Цуьнан бен яр я стрим. А. Иза дела интерес йолуш кӀезиг бу футбол оцун дера, эрна. Инна хӀун дан бохуш, хьадаккха со дан ца еш. О, вай, хӀара ма дика хир дара дукха ваха. Ӏали, вай, эцна ма хила гӀайра хӀара. Вайн шен да ветан дисна, дисна. Да, квер яцек. Дел дам ма дош дац. Да. Ахай, хаза, хаза, мело ца, ца. Дел ма дош дац. Да. Ма чӀогӀа удачно не сделал, я, ну да. А, следующий стрим бага, а, следующий. Наверное, кхана, карюк, Ахмат, кхана, я, в общем, стрим, да, в общем. Ва, хӀинца кхана ю аьлла, тоьшалла дан суна ца хаьа, хӀун нисло ца хаьа, нислахь Дала мукъ лахь. ХӀора дийнахь ловза ниет долуш Ӏаш ма тхойшиъ, просто цхьацца тӀе нислуш, тӀе хӀотталуш нисло-кх, йиш йолуш йоцуш, чохь гӀуллакх дан дезаш, я компьютер гал йолийра ма ца негӀар, цундела. Ну, короче, планами бая, в общем, план ю тхойшиъ, короче. Да. Ба, брат, а вот я, под видео группе он, чё? В общем, видео, стрим еш хьаьжча. Сабар де, вер ма вера. Видео, стрим еш хьаьжча, в общем, цу чу ссылка кхуссун, да, хьо хӀора дон, в общем, цу чу кхосса, кхосса сразу стрим еш вац. Я, аш положение, а постоянно привод туш, хас я чёрная ласт. Ан я цу ажа амар. А, шеда, ше шу да, я шу куда? А, бехаш нах бу мацанаш. Авна 3 миллион делла маца там уже. А, ца, худин вецари. ХӀара гӀо ма дацара цхьа жимма кори гӀо цунах плёнка тӀе. Пластиков кош, пластиков кош дойтур ду ваша. Останови. Всё, хӀинца хьайна хӀун до хьажалахь, со валар. Ты мне это сказал? Здорово. А, бабки есть нам? Покажи Не хватает. Деньги, домик хотели купить. Сколько вам не хватает? Нам 500 тысяч не хватает. Нет, такого там нету, бабок таких. ХӀун бац? 500 тысяч дац вайга даже. Ага. Где дом нашли хотя бы? Где дом хоть нашли? Ну, вот, хьавала, бӀаьрзе вац. А, тут в основном за 4 миллиона тут дома. Ну, ищем а где пока. Вы нашли его? Где вы? Пока не нашли, значит, мы хотим собрать 4 миллиона. Понял, понял, понял. Дальше. Дукха. Цо хӀун элира хаьий хьуна? А. Хьо цӀена мичахь эцна хьаьжжа юха зламатта тӀаьхьакхиа гӀерташ волуш вара иза. Или иза цӀено лоьхуш кара ца деш Ӏаш ву шена, ориентир лаца гӀерташ. ДӀавижа вецахь цуьнга. Так, так, так. Суна цхьа кхин мичахь ву. Юха лаьмнаш долуш, хьо юха лаьмнаш юха хьалаве герз ца вудар ваша ца. Так, хьуьлла дӀанехьа йистехь ду цхьа цӀено. Кхузахь ду цхьа цӀено. ХӀара хӀун ю, я гараж ю, хӀара хӀун ю? ХӀара хӀун ю, я? ХӀара кхин гараж ю мо. Гараж терема бун йолчух тера ду. Палбу хӀара. Яр палбу. Давай, кхуза дукха цӀенош дӀаэцна ца кхаьрда. Сагатла ма цо дукха. Мичахь квадроцикл тӀехь? Оха лакхахь хӀун ду хьажа вай шен? Дукха стрим видео со хьостучу хенахь телефон тӀехь. Цо цхьа мела отставать ма до на 3-4 секунды. ХӀун ду? Ничего. ХӀинца мотт сецо, мотт суна. Да, хӀара оьцуш дац. Так, герз эца ван веза мотт суна со. Багвар баьте дукха ву. Ас цӀа лаьцна хоьцур вац хьо дӀа. Идам, ид. Пхьагвар. ЦӀа дӀа ма йолийла хьан, и таханлера йолу настроение. Багорам чӀогӀа иза. ХӀокхунах хӀун дуьйхьара, хьажа, Ахьмад? Хьанна? ХӀокхунах ара, ваха гӀатта а долуш. Мичахь ву те? ХӀокхунах. ДӀавала, хӀара дорах ду, 9 миллион бен ца дуьйху. 9 миллион бах цо. ДӀалаца тӀаккха. ЦӀено хӀун дуьйху хьажа? ЦӀено тӀем ца вогӀу тараза, цуьнан хӀун дуьйху хьажа? Хьо муха хеташ, сайн вешара, сан хетара. Хьо да, цӀено чекхвалаьча ма. Зависнуть, не? Ну, буй бистин, зависнуть да вора баса. Так, иза дукха доьхуш ду. Вай, яц ду, то есть. ХӀокхуьнан кондиционер ю, хӀокхуза. Уже ехать да вора, кан уже ехать да вора, дукха доьхуш ду, и зависать, деш, буй бистин дукха. ХӀокхунах 7 миллион хӀун дина лур ду ша, кондиционер ю аьлла ца лахь? Кху чохь дуккха комнаташ ма ю. ХӀокхун чохь хӀун ю те, хӀокхун чохь телевизор хир тара, 7 миллион, ничего себе. Цу чохь магнитофон бара, ши диска долуш. Арам вообще эрча долуш ма ду, кегамел долу. Мехаш хьал долуш ду бац, доллар ма хьал бела. О, вай, окху хьажа, уллехь гараж йолуш. О, вай. Ух ты. Хьий, гӀоза ма. Ай, ши муди тӀа вай. Ши муди тӀа вай еза бац, мазара. Хаза, мила ца хьажа, ца хьажа. Вала ца хьажа. Владелец не дайдин, боху сонза язра, вне игры волчу тера дуй. Хьуьлар цӀено хьан шен КамАЗе царна дӀадухкуш хир ду. ХӀа, КамАЗ. Я, еза ши КамАЗ. ЦӀено чу вахана, сонза язра. Хозяин. ХӀара 4 миллион доьхуш ду, дукха. Ну, Москва. Хьажан чу вай. Важ, важ сан дукхара. Дела хӀаран цхьа цӀенкъа юкъахь лаьтташ ду, цхьа тӀекхочуш, цхьа ма йоцуш. А, хӀара дӀаэцна цхьа ма 7 миллион дела. Окху чохь хӀара ву-кх, скорее всего. 100 процентов. Вы хотите, вы окружены. Окху дальше хьажа со. Цхьа цӀено ду кхузахь. Йистехь лаьтташ. Или кхуза хьаьжар те вайша. Дукха са гуш ву ю? А. Ва, хӀара къохкаш юкъахь яццаг мила ву? Валлахь, веца дарх нормально даларе цхьа цӀе. Вай жим нормально ахча даккха дезна вас. Дика городехь эца еза шун цӀе. Капитта деза мо цу со хьуна дайна. Вистехь нах дикар дац еча. Да, цӀено. Тенга вот. ЦӀено. Со вицвел. Вицвел, да, чу юьйгӀи мацна, тенга вот. Мас цаьц, багар цергаш кегва. Кхин ца тола, кхо куьг лош е баху, кхо ца тола. БагӀа тӀаккха со дӀавогӀу шуна. Городе веда вайша. Куда вайша? Стенга веда вайша? Ахча дуьйгӀур дара, городе ву-кх вайша. Гранд Парк чу веда вайша? Эс чохь и цхьа хьаьжкӀаш чӀогӀа дика хеташ ву со. Стаг чохь юхкуш аш яц, 150 доьху доьху цара. Магнитофон хьайоккхуш ма цхьа машен чу. Можешь одолжить деньги? Сколько? Мы домик хотели купить. Стоять, это ограбление! Да не, он шутит. А что хотите-то купить? Мы хотели дом купить. Но у меня денег мало. Только 50 тысяч есть и всё. А тот, то 4 миллиона, по-моему, стоит самый низкий дом, ёлки-палки. С утра ищем дома. Но у меня нет таких денег, извините. А мы же не имеем сразу 4 миллиона, хотя бы 500 там просто собираем. А у тебя есть дом? Нету. Я сам только приехал недавно на остров. Ты же заходил домой, где 7 миллионов стоит. Нет. А где ты был, когда я дверь закрыл в машине? Ну всё, хватит, это ограбление. Ты же заходил в дом, он где 7 миллионов стоит. Да не заходил я в него, господи. Чё? Не заходил я в него. Дверь открывай от машины. Сейчас посмотрим, есть в бардачке там. Нет, не открою. Как звать тебя? Данила. Данил, меня зовут Ахмед. Будем знакомы, если что, на связи. Ага. Ладно, ладно, короче, пойдём. Короче, мы из ФБР, короче. Давай документы покажи. Ладно, поехал, удачи. Ты чё, Ахмед, смеёшься? Нормальный пацан, оставь его, дукха. Кхера веа. Кхера веа, загирот. Ца кхета чугӀа, ца не айважа чугӀа, я чугӀа. Кометио аьлла ник ю цуьнан. Действительно, цхьа новичок волуш тера ву, остров. Е, ма ю цхьа комеди. Хьол хӀу яра? Со Пиргосси ма ван яри, хьастагӀа грузоперевозка еш хенахь. Цигахь нах мел кӀезиг бара хьан, хӀокху островехь санна дукха адам дац, цхьанна островехь. Вообще-то, кхин важа ахча, вообще кхин жа дошинга дол ахча, материал вичо кхацӀина хьал дай ваш. Хьажа вес цхьа ца дича, па, вот. Двух этажей цахар ду, блок ша эц, йорах. Да, сихо. Второй этаж, говорю, меттига. А, лестничный площадка. Снайпер юйга. А, буем буся. Буем ша, бар хула стол ма ду юкъа. Мича? Алейла, аци. А чё вагана? Чё я сиса? Жизнь дӀаяьлла, а? Аслан дӀабаьхкина, чу вацар, вацар, висир ваьлла. Дивич дар цига. Хьажа Ӏайна суна динарг хӀокхуза. ХӀун хилла? Дика болх бе ахь суна. ХӀун хилла? ДӀа ах делла хӀума лар тӀехь хир доций хаьара сан. О, вай, сан жал дӀайолуш ян. Хьажа хьо хӀунда йолуш ю? Хьо-м цӀех хьал ма визна хӀула. Эццахь арматура Ӏотталли-кх суна тӀера чукхоссалуш, второй этаж тӀера. Оза водовед чукхоссалуш веш ца хилла. Ой. ГӀо дон суна дахила. Хьалаьций дӀавига со? Ай, цамар дац, со ву хала воьдучо. Хьа, со ву хала воьдучо бохуш, тӀеведдаг хьажа. Хьа, хьо тома веле, хӀу я? А? Метта ма веа. Морфин чу туьйра ас. Ясно. Так, медик шен тӀе ца гӀахь. Восклицательный, иса, йол пульсаци, вибраци дӀайолаелла оха. Стенга ву? А, со кхуза ву-кх. ХӀокху хьажа куьг лаьстош ву. Амат. ХӀокху хьан куьг лаьстош. ХӀокхуза куьг лаьстош. Больница тӀе воьдуш ву со, гӀо ду суна дукха. Больница мичахь яра? Карти тӀе хьажал. Ай, ладно, сан дӀаара яккхий, кхаьнна вай ловзар ду Дала мукъ лахь. А, хӀун до? ДӀаара волу со. А, тора дац оццул. Дика ду тӀаккха дукха, цхьа лечить а бина. Бинта хьаьжча, дӀатӀара волу со. Давай тӀаккха, ассаламу алайкум. Ва алайкум салам, Ахьмад, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Вежарий, шуна Дела реза хуьлда массарна. Хаза ду вай, да. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ассалам, ассалам. Медики, пожалуйста, помогите! Медикаш мичахь бу? Мичахь бу медикаш? Хьая медикаменташ. Так, дер еза вай. О, вай, и хӀу дара. Сообщение Ӏайта еза вай медикашна. И хӀу дара. Хьабуьйла медикаш, хьабуьйла медикаш. Меттиге точка яхьу. О, кровотечение шадерг дӀадоладелла хӀокхуьнан чӀогӀа. Кхеччух тера ду арматура когах. Да, къамел Ӏа ца дойту, лакхара чукхоссал йиш яц. Код ян йиш яц. Ванах медикаш хи бистама ца хани. Хьабуьйла медикаш. Так, 2 миллион 349 тысячи. Дер деш ворхӀ ахча кула. Дер квар. Оле. Дела, эц квадроцикл тӀера ван ваьжнарг дийна вуьсур воций гӀа, со машина чохь цхьа лобовойх кхетта, сидена юкъа Ӏуьйдинчу ван вуьсур вара цхьа хӀума лазийна, эцна чуьра ара кхоссавелларг. Дийна вуьсур вац. Хьабуьйла медикаш, мичахь бу шу медикаш? Бинокль чӀогӀа веш вара. Ага. Лауйти, хьавиш. Ца. Оцу хьан воху ца воху хьовзур вай. Добыча атака бота табака. Табак яхна мегаш дац тӀаккха? Нелегальный, что ли? Медикаш болх беш бац мо. Медикаш, медикаш. Шорт, Бомбош, Хоттабыч. Владос. Так. Цхьана миноте хьан ца багӀахь, цара ответ ца лахь, придётся самому покупать. Меттиг чу вагӀаш маьсте хир больной ву. Ой. И хӀун дара? А. Цо хӀун дара? Хьадуьйла, больной ву кхузахь. А, воду хьадуьйла. Больной ву Ӏуьллуш, ожидает скорая на помощь. Да. Ледар болх беш бу тахана. Ладно, ковар база. Здорово, мужики. Да, здравствуйте. У меня тут восклицательный знак, какой-то молния, что-то. Выдай морфий болеутоляющий. Морфин и болеутоляющий, да? Да, вам сейчас выдадут всё. Сначала болеутоляющий принимайте, потом морфин. Спасибо большое. А то плохо может стать. Слышал, спасибо, ребят. Дело у них там вообще Египет. Да, нет. Всё приняли. Принимаю. Принимаю. Спасибо большое, ребят. Не за что. КӀентий бу хӀорш, молодцы. Так, хӀинца морфин чу тӀе. Не бросай так технику, иди переодевайся. Так, меня повысил, да, уже? Всё, наверное, критический. Да-да. Всё, как новенький. Спасибо большое. Не за что. Эй, кӀентий бина, кӀентий бина. Молодцы. Хьалатаривай ночное видение. А, нет необходимости. Ӏарж ма елла, или же. Ӏарж ма елла хьалатаривай. Так, хӀинца городе вахана. ХӀун ду, мел ду хьаьжа, Элдит базарахь хӀун ду цо хьаьжа, дӀаязйо вай тахана. Так, так, так. Махка иштта ориентировочно до 8 часа хьалхе хьовсур ду тхойшиъ, дукха вагӀий тхойшиъ стрим, значит, тӀаьхьа цхьацца болх хӀума бан дезаш дисло. Просто воскресенье, субботу цхьацца болчу выходной хилла, хьалхе чу валан нисделла. Граждане. Да, слушаем. Ты кого? Делаете? А херней занимаюсь. Я только прилетел, вот только с самолёта вышел. А. Знаете, где Жигуль можно взять? Жигуль? Ну, он там, наверное, в этом. В магазине автомобилей, там, наверное, есть. Вот что-то там смотрел как-то. Ну, если его там нету, значит, он либо, может быть, у премгруппировок есть, а так, скорее всего, убрали просто. Это троечка, которая, Миша? Да, там. Это который Волжанку 24-ю. Что ли? Не, раньше продавалась тройка простая, не виповская, ничего. А, помню, помню. Ясно. Так, так, так. Быстрый завтрак, ца я мацвелла сержантус. Бекон бохуш хьакха жижиг ду оха чохь духуш, иштта цо сих вузаво, но и хьакха жижиг ца да, сухарик ша реза ву. Так, хин обратно де, со меттигехь еса флешка ю. Хи дӀа а мел вай, я хин обратно де. Да, быстрый завтрак, если продукты, чуть-чуть, да. Ну, ничего не знаю. Здравствуйте. Здравствуйте. Можно ж документики? Да, да. Так. Так, хин обратно. А Темплар сегодня был? Кто? Темплар. Здравствуйте, гражданин. Темплар. Можно ваши документики? Здравствуйте, без проблем. Ну, я его не видел лично. Кто у нас сейчас там по званию, прапорщик, да, старший прапорщик? Кто? Показал? Темплар, Темплар. Да-да-да. Темплар, он наш. Просто у меня там проблемы с колесом, мышкой. Да-да, я понимаю. Давай. Дальше. Здравствуйте, гражданин. Ну что ж, документики. Так, кхузахь уже бода бу. Хин обратно дезар ду. Давай нахуй, да? Хин обратно. Нормально. И сохраним. Так, грузоперевозка шен еза ма суна, нормально цӀено дезаш вала. Вал бухар. Кхайртара штук яккхий ю. Так, так, так. 1 700 000 элар дукха шен. Так, со 2 и 3 700 и 300, короче, 2 миллиона это ведь. Всё, а ты чё? Гражданин, остановитесь, пожалуйста. Да, блин, там конфликт, короче, был. Кхузахь сила йолун дела. Ночной видение хьалатийча тӀаьхьа. А, махкой шун, ма хаьара, шун хьастагӀа стрим йоцу чу ваьллера со. А, кху лампаш хьаллетта йолчу машен дегӀа волчунна участок яц, полицейский некъо дегӀа волуш. Цара кхуьйту бахьа ма суна штраф тур эли. Лампаш латийна хӀума яц, лампаш латийна ца гича авари хилла оцу. Иза чӀогӀа важно ду. Вертолёт. Так. Там Собраса, чтобы убить, я не знаю, там, ну, надо 7,62, знаешь, сколько? А сколько, да, он один, а, нет. Сохранить. Хрен его знает. Подожди, а что это? Мороженое шума есть, нет? Он пустой, дукха не вац, мороженое вац. Саб-Зиро бац. А, грузовая машина. Ага, давай. Ты там это, слушай, пиши заявление в ООН. Смотрю, тут подумал. Там место пока есть, пиши, я там плюсану. Давай, это машина. Нормально будет. Да, за мою машину еду. Дерех. И грузоперевозка, мои. Пустой. Да я сам только вчера, короче, нормально начал. Блин, я смотрю, Субарик не поставили в гараж никуда. Какой Субарик? Субарик из магазина же убрали. Дела, новый чеченский видео 1095, аьлла. Появились уже? ЦӀено эца проблема яцара, просто цхьа мел зелёный зона йолчохь белла цӀено, ахьа ца эцна, взломать ма до и цӀено. Зелёный зоне а вообще мегаш дац, взломать я иза гучуваьлча банить веш, рада ду цигахь. Цундела мел зелёный зоне а долуш, Элбит базар генахь а йоцуш, иштта примерно ориентировочно иштта эца хаьттача вахаш ву тхойша 7 миллион делла. ЦӀено эцан проблема яц кхузахь любойчу меттехь, загород миччанахь эцча. Взломать дан кхидерг дан атта хуьлу, юха от гаража гена хилча дош дац иза. Вай вара гӀаш дӀай-схьай веза, гӀаш гараж тӀе воьдуш, и тхан де иштта ориентировочно. ЦӀено нисдахьаш гӀаьрчу волуш ву тхойшиъ. 400 туьма дара тхойшиъ, хӀинца кхин 300 туьма хилча. 300 туьма цара. Цунна царна шина-кхаа дийнахь грузоперевозка лелош иштта ца даккха. ХӀинца Максимус вари мила вара? Вахид ловш иза вара тхан бандехь, иза связи валахь, дукха ван окху хааммо грузоперевозка дийнахь. ДӀай-схьай яьхча оха, по 600 тысяч доккху, 300 туда, 300 обратно, тӀаккха уже кое-что. Уже ахча вовшах хетар цундела. Ну, беха некъ а бу иза, рискованный бу иза. Делахь без риска нет награды олу аса иштта. Иштта цхьа бахьанаш дийр ду-кх. Или дукха вахар, кхо миллион вовшах кхетар, хазин дуьйхира кхузахь. Ай, иштта хӀумаш ду хьуна, брат. Ара коьртанаш лардеш Ӏаш хӀума вац суна. Чо-да хӀокху хенахь нах дукха хила ца хуьлу кхузахь, суна схьахетарехь. Цхьана, цхьацца балха бахана цхьа хӀума лачкъо или цхьа хӀума, цхьана хӀуманна дӀатийна Ӏаш бохург суна схьахетарехь, цхьа пал беш чу дер ду. ХьастагӀа дискотека яра кхузахь. Ша верг цига чу хьагулвеллачара да мед даккха ма ваханера и со. Дикка хӀума хилар суна цхьа кило еш цхьа а волуш, ша верг дискотекехь волуш нисвеллера. Цундела дика дӀай-схьай вахана нисвеллера, цундела иштта ша верг озадаченна хилча дика хуьлура иза. Цхьана ограбление яц бохуш хӀума дуьйцуш бац, значит, цхьана дӀатийна бу. Бан игрокаш суна схьахетарехь хӀокху чохь маса болуш. Гражданинаш шорта бу кхузахь. Кхоъ, ялх, ворхӀ медик ву. Кхоъ, ялх, ворхӀ, бархӀ, исс, итт, цхьайтта, шийтта полицейский. Обычно чохь хӀун до, полицейский маса ву хьожий, бензоколонка, бензозаправка, уьш кхузахь, взломать кхузахь. Милици дукха вац а хьожий. Милици дукха хилча цара окружить ма бой сразу. Цундела иштта цунна само хила веза. Бакъдерг дийцича, тӀех хьо ца гӀали. Рисковый бу, цкъа цара хьалаьцча ваьллинчу дахьа никаз ларйо цара. ХӀеттаг ларйора вай олий. Цхьа личный проблемаш хуьлу-кх. Далла Ӏад вуьтуш вац цхьа тӀаккха. Маца мо аьллера цхьаммо, монстры не существуют, барх, мы их сами создаём, цунна дайна. Аш Ӏад ца Ӏахь, кхана веза, террорист хир ву кху игра чохь. Так, так, так. Кино через цитаты из. Так, так, так. Машина, ой, я босс тоже. Здорово, мужики, чё тихо сегодня? Куда все пропали? Работают, походу. Пахают, да, пахают. Ну да. Цены видел, что-то на все цены взлетели. Нету ни драки, выстрелы, взрывы и так далее. Чё-то тихо слишком. Я думаю, на добыче всё. А то на сегодня уже много взрывов тут было. Так, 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 так. Кхузахь дац хӀума моч вац, со тахана. Хаза дац дукха ван волчу ловш, хаза дац. Так, шуна ма-гарра меттигахь грузоперевозка ю. Эццахь первый лицензи вецахь хӀу меттигахьа. Лицензийна грузовые машины лицензи эцна, тӀаккха хӀу меттиг грузовой магазин грузовиков эцна чу олий. Цигахь грузовик а оьций, например, масала, 500 тысяч лой хемца оьцу, юха метта грузоперевозка хьалавоьдий, эцна чохь задание принять, самый локкхий долчу цигахь. Сдать йо, юха обратно цигара хьа а оьций, хӀу меттиг юха хьа а вогӀу, иштта белхаш бу-кх. ХӀара курьерский задание яра хӀу меттигахь. Цо чё-то кӀезиг ахча ло, 19 тысяч, 20 тысяч, ДП бохуш уьш ю. ДП хӀу ю аса иза олу шуна. Так. ХӀу меттигахь гой шуна ДП 2 бохуш, 25 тӀе кхаччалц точкаш бу кхузахь карти тӀехь расстановка йина цара. ХӀора точке, цхьацца точке дӀагӀо олуш язйо цара, дӀа 50, 30, 60, 80 тысяч иштта ло цара, лучше и палки гочура грузоперевозка олу ду. Суна иштта аьлла хета. Так, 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 так. Так, мегаш ду мохк вай. Тахана дӀадерзор ду вай. Хаза дац дукха ван волчу. Как настроение? Потихонечку. Тут опять брыкает. Тахана дӀатоуьйтур ду вай. Хаза дац дукха ван волчу. Цхьанний кхана йиш хилла кхана ловза ду. В общем, иштта хӀора дийнахь ловза дагахь ву тхо шиъ. Хотя бы, ну, до 8 вечера эр ду-кх вай. ХӀунда аьлча барт яьлча уллехь цхьаъ ца дийш хӀума. Цундела до 8 ловза хьовсур ду вай, нисдалахь, после 8, хӀунда аьлча шуна ма хаьара. Гражданин. Я муха ца йоккху. Да, вы с кем, со мной говорите? Всё, слышу. А что такое, объясни? Гражданин Черепов. Джонни Черепов. Да, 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 кстати. Документик можно ваш? Перепаркуйте свое транспортное средство на парковку. Да, да, уезжаю уже. Если не парковаться, то паркуйтесь на грузовом. Если у вас грузовой транспортное средство. Я эти, я яблочки продавал. Ну, всё равно припаркуйтесь там, лучше ворота откройте и переносите. Хорошо? Тут, пожалуйста, не паркуйтесь. Дукха хьадаьлла аса. Он продукты в магазин привёз. Я понял, ну, так, всё-таки это же не запрещается. Ворота открыты. Парковка тут запрещается. Там стоянка, он здесь не оставляет на стоянку, он разгружает. Ну, машина была замышена. Опа, опа! Ещё один, что ли? Да. Нет, ну смотрите, вот здесь вот встаёшь и Опа. Осторожно, осторожно. Бегаешь. Да чё он творит? А, ещё один остановился. Нет, легковушки тут можно остановить. А вот грузовых Остается. Вот видите, рядышком парковка, да? Вот туда остается. Ещё один остановился. А как же завозить продукты в магазин? Мешочком? Ну, так это ж должно быть всё удобненько. Значит, надо разгрузку делать там. Правильно? Нет. Какая это ещё машинка? Чья машинка? Да, хӀун доьху шуьга те? 1 500 000 доьху шуьга. Пиши. Пиши мне выговор. Ну, в смысле, а вы нормально технику можете парковать? А что не паркуете? Ты видишь, он подъехал к другой. Ну так он остановился, куда он уедет от вас? У вас БМВ едет. Ты можешь убрать или нет свои заграждения? Смотри, замечу ещё раз, буду вообще игнорировать. Белаз, давай, давай не начинай. Да, на связи. Да тут полицейские неправильно машину запарковали и ушли. Я блок. Ага. Плохой человек. Зуб, где он, зуб? Да. Граждан, можешь отметить? А, зачистки максимум. За меня? Да, обоих. Можно уже документы? Сейчас, секунду, сейчас, секунду. Ребята, а у кого деньги не пропадали? Да, да, секунду, Нейтан, сейчас, секунду. Зудуп, я так понимаю, вы давно заходили? Да, сейчас забираю, братан, секундочку буквально. Ну, я вот заходил неделю назад, у меня было 5750, вот я оделся, потом вылетал, и у меня стало 0. Это вам надо будет писать на стенгазету. Вот, может, на вайбер. Магмус так и не зашёл. Парни. А как могли вайпнуть, если я заходил, деньги были, у меня на 64 вылетало-вылетало, и они потом пропали. Бывает по ошибке некоторых это. Обратитесь с забором. А обязательно нужно писать свой номер, да, там, ID, там. Да. А где его найти могу? Escape нажмите, и там будет, сейчас скажу. Зайдите на стенгазету, там всё расписано. Так, кстати. Я заходил, только там ещё и скрины нужно делать, допустим, да, а если у меня их нету, когда у меня деньги были? Просто напишите. Понятно. Посмотрят. Попробую. Пытка не пытка. Лучше GoPro купить. Опа! Кто ударил меня? Сори, извиняюсь. Лучше GoPro купить. Принято. Хотел убрать кирку. Бывает. Перепутал. Но я не особо как бы тут, как бы скажем. Ну, по-любому, напиши им, они должны знать. У них же есть база данных, сохранений там и так далее. Просто напиши им. Ага. Хорошо, спасибо. Удачи. Ай, ох, Ты меня понял, да? Да, привет. Поставь плюсик за меня на губернатора. Тебя губернатора, меня Паша устраивает. Куда? Паша не губернатор. Отойдите, граждане. Паша уже ушёл с поста губернатора, он Да? новый, наверное. Он только и не был. Всё, поехали. Поставь заявку на плюсик. Тут надо обговорить как бы. Чё обещаешь? Ну чё обещаешь? Обещаю поменьше налогов платить, побольше зарплаты. Меня налоги вообще никак не волнуют. Вот зарплата. Ну, так зарплату подниму немножечко ж. Немножечко. Конечно. Сделаем более тщательно, проверочки сделаем по городу. В ЗЗ вообще с оружием никто не будет ходить. Даже Я имею в виду те людей. Представители. Нет, представители те будут ходить, но с опущенным, в пассивном режиме. То есть с опущенным оружием на кого тыкать стволом не будут, дулом и так далее. Все, у кого есть лицензия на оружие, все будут носить их чисто в сумках. То есть никого чехлов не должно быть, то есть чисто в сумках в ЗЗ носить оружие. Более тщательно будем наказывать за тайзеры, за оружие наказывать будем контрабандистов. А, я думал, сотрудников МЧС. Не, сотрудникам МЧС мы должны поднять зарплату, потому что они весь остров поддерживают, снабжают здоровьем, аптечками и так далее. А работаем за гроши. Ну вот я говорю, зарплату сделаем поменьше, потому что мама от меня жаловалась, там, что 50 тысяч закупка у вас только, да, получается? Ну, около того, что да. Ну вот, и сделаем поменьше, да, закупочку сделаем, чтобы дешевле у вас стоили в аптеке эти бинты, все стоило подешевле. Форму вам дешевле сделаем. Машины всё с белого полностью красный всё сделаем, чтобы хоть видно было обозначение. Ну, кто у тебя там этот, конкуренты? Конкуренты, ну, искатель, но он согласен со мной, то, что я там Алло, пацаны. губернатором. И он мне там плюсик поставил, что я нормальный. Алло. Искателя, знаете? Алло, знаю. Да, да, да. Пацаны, поставьте на заявках губернатора, зайдите, почитайте мои предложения. Алло, медик. Покажи. Да, да, слушаю вас. Да, показываю, без проблем. Тут медика звал. А, да, ты. Да, да, я. Поставьте там, я заявку написал, заполнил. Майк выполнил. Да, здорово. Здорово, виртуоз. А куда я? Заявочку заполнил, ребята. Сделаем зарплаты по безработию нормально, побольше сделаем. Поднимем хоть немножко. Цены сделаем чуть, наверное, грузовички пониже. Ну, не на грузовички, на газельки вам, чтобы хоть зарабатывать могли нормально. Постараемся бюджет на яблоки побольше поднять, чтобы яблоко хоть как-то торговалось. Сейчас яблоки сейчас вообще отличные, посмотри. Сейчас яблоки, да, отлично, 900. Сейчас вообще просто бомба. Сейчас, да, ребят, за одно яблоко, считайте, вы получаете с комиссией, получаете, образно говоря, за одно яблоко 8 получаете с комиссией. 800. То есть, надеюсь, что получится. Что, чисто в заявке? Да, там плюсик напиши, нормальный пацан там и так далее. Слушал его предложение, либо там что-то такое. Слушал предложение его по улучшению на острове. Все понравилось и так далее. Напиши что-нибудь такое хорошенькое. Плюсиков хватит. Сейчас надо с кавала не вылезать. Что? Тебе сейчас надо с кавала не вылезать. Агитацию ходить, проводить. Урал чу, Ӏажла 400, Урал чу бахча. 400, аж добавить, почти 400. Потом для вас, для всех, кто начинающий, чтобы не собирать палатку поставить для раздачи денег. То есть начальные денежки раздавать будем нормально. Чтобы люди могли себе хоть какую-то работу найти, машину какую-то купить. Обычно 500. И пособие по безработице поставим побольше. Да, что махпай. Ассаламу алайкум, салам, маршалла шуьга. Мегар ду шу буьйса декъала йогӀийла. Дала мукъ лахь, кхана хӀокху хилахь, кхана связи вер ву, тхойшиъ стрим йийр ю кхидӀа. Ахча вовшахтохар оха ши мили цӀено оьцур, массане гӀой хӀора дукха хьагайтина. Ӏадика йойла шу, баккхой.